Gente madre hermosa. ¿Qué caca? ¿Qué has visto? Todo es caca para ti ahora. Todo es caca y es pupa. Gente madre hermosa, hoy empezó el vlog súper tarde. Que hoy ha sido un día que ha cundido. Un día que ha cundido hacer cositas en casa, el descansar. Os tengo que enseñar qué libro he elegido y qué serie he empezado a ver hoy. Hoy ha sido un lunes tranquilo. Y la Yuyina encima, bueno, la Yuyina ha empezado torcida, pero ha terminado muy bien, ha seguido muy bien. Ahora cuando llegue a casa os cuento. Ay, estos días que abundan, por favor, que abunden, que abunden. Me puede gustar tanto el ver las hojas caídas. Mira, la Judy quiere jugar aquí. Esto es un colegio muy pequeñito, gente madre hermosa. Esto es un trocito del patio. Es muy pequeñito. Me encanta, me encanta. Y yo pienso que el otoño, sí, el otoño, o sea, de la época del frío, la que más me gusta es el otoño. Que veo así las hojas caídas. Mira la Yuyina. Mira. Está en esa edad que es muy graciosa. Judy, di hola. Di hola. ¿Ves? Aquí no hay, bueno, ningún peligro no, pero hay pocos peligros. Y aunque está el tiempo así tristón, ¿veis? Que hay nubes. No hace mucho frío. Bueno, yo llevo la chaqueta del Antonio, me la he apropiado. Voy con este pantalón que es un poco corto de tobillo, las botas. Mírala, mírala. Mírala. Y voy bien. Y nada, a la Jadilla le quedan un par de minutejos. Digo, mira, traigo aquí que venga a jugar. Un ratito aunque sea, porque hoy ha llovido. Hoy por la mañana, cuando... Es que os tengo que contar y os estoy dejando con las ganas. Es que lo que me pasa a mí... ¿Vas a subir sola? ¿No te da nada de miedo, pero ni una gota? Nada, mamá, la que tienes miedo eres tú, mamá. Una, dos... Espera, dame la mano. Dame la mano. Hay que ayudarla un poco la primera vez. Muy bien, bravo. La primera vez es la que le cuesta un poco. Y muy bien. Y ahora ya la siguiente ya lo hace sola. Mira, he encontrado un atajo. Es que es una ranita. Es que tendrías que haber visto a la Yuyina. A la Yuyina. Dile hola, Yuyina, dile hola. Dile hola. Ahí la Jaya había estrenado sus botas de agua. No me puedo creer que el niño más malo. ¿Quién? Mira qué me hizo. ¡Oh! Se ha roto. Se han manchado, no pasa nada la lavadora. Y mirad qué pintaza de comida me he labrado esta mañana, gente más hermosa. Por eso he estado toda la mañana grabando recetas. Hemos hecho un poquito de filete de ternera rebozado, verdura al horno, que estaba deliciosa, con cebolla, pimientos, patata. Hemos hecho también una sopa de verdura y estaba todo delicioso. Y mirad qué dulces había hecho al día anterior. Estoy implicada en las recetas estos días, gente madre hermosa. No creo que queme, hija. Dice, te has manchado, hija. Tan rápido. No se ha metido ni una vez la comida en la boca y está manchada. ¿Quema? No quema. La gente madre hermosa que la Toñi me ha enseñado a hacer esta receta. Mirad qué cosa tan fácil, ¿eh? He tenido que parar un momento porque tenía que toser muy fuerte. Que es hervir pasta, que por cierto, he encontrado estos macarrones lisos, que me encantan y los encuentro poquito. Los vi económicos y digo, me los voy a llevar. Y he hecho un sofrito, es que parece que hay poquito, pero bueno, es que se ha derretido. He puesto 2 pimientos rojos, 2 pimientos verdes, he puesto un poquito, nada, un paquete de gambas congeladas que tenía. Dice, te vas a manchar, cuidado. Y nada, un buen chorreón de aceite de oliva, un poquito de ajo, orégano, y lo he mezclado todo y ha salido así. Está súper bueno, súper bueno. Yo me he traído un poquito de pesto, porque también quiero probarlo con un poco de pesto y para no tirarlo también. Y menos mal que compré el bote pequeño, ¿eh? Mirad, lo siento, os he dejado en la oscuridad. ¿Ves? De lo que usé el otro día, es que casi ni lo he probado. Digo, voy a comer un poquito así y voy a aprovechar para echarle un poco de pesto.
Y a mi marido, tose, hija, no pasa nada. Que a mi marido también le gusta el pesto. Así que le voy a dar de probar primero así, si lo quiere comer así, así. Y si no, que le eche un poquito de pesto. Y la Jaella me ha pedido de echarle un poquito de tomate frito. Le he dicho, venga, no pasa nada. Ya veo que está apartando los pebrots, ¿eh? Está apartando los pimientos. ¡Qué hermosa! Mirad lo que he pintado. Un pajarito. Bueno, que lo hice yo sola. ¿A que sí, mamá? ¿A que sí, mamá? Sí, hija. Pues te ha salido muy bien de verdad, ¿eh? Pero solo he copiado los ojos, ¿eh? Sí, se ha puesto una imagen en Google y la ha hecho igual. Eso no es copiar. Lo has hecho súper bien. Ni lo he copiado ni una vez. Solo he copiado los ojos. Muy bien. Mirad, te los enseño de arriba. Mirad. Esto aún me falta pintar. Ya. Aquí está nuestra cojonera. Y mirad qué pedazo de estela me han traído, gente más hermosa, lo tengo demostrado. Los días que los tengo chungos con la Judy, siempre me viene algo de comida. No sé por qué. Y he tenido 3 días bastante intensos con Judy. Hoy ha sido el cuarto, hoy que estoy editando esto. Y está teniendo un cambio. Yo sé que esto es una etapa que va a pasar. Los 2 años suelen ser bastante terribles, gente más hermosa. Pero con la Judy ha sido algo que yo no... ¿Cómo deciros? No sé cómo pararlo o cómo hacer que pase más rápido, ¿no? Para que os hagáis una idea, quiere que esté todo el día con ella. Sí, con ella y no tengo que hacer nada más, solo acompañarla. Y si le llevas el contrario, cualquier cosa, se revela. Pero bueno, ya os he dicho que esto es una etapa y esto pasará. Y ahora cuando estoy descansada y ahora cuando estoy editando y estoy un poquito en paz y ya está terminando el día y ya está dormida, pues ahora esto lo cuento pues de esta manera, ¿no? Apaciguada. Pero cuando estoy en el momento que lo estoy sufriendo, gente más hermosa, lo paso bastante mal. Pero lo dicho, esto es una etapa. Así que nada, os enseño la pastela, mirad qué rico. Es pasta filo o pasta brick, masa brick, que está rellena en este caso está rellena de marisco, queso y fideos finitos. Deliciosa. Llevaba un montón de gambas, calamares, llevaba pescado blanco, queso rallado y estaba muy bien doradita, muy bien doradita. Deliciosa, deliciosa, deliciosa. Hemos arrasado. Y ya os digo, estos días que la Judy la tengo así revuelta, que te vengan estos regalos caídos del cielo, no tiene precio. Días, gente más hermosa. Café time. Que con leche quedan 2, pero compré 2 cajas más en Bruselas de 60, así que tenemos café para rato. Apretamos y directamente me quedo aquí, saco otra taza que la han guardado sucia, entonces no la utilizamos, y cogemos otro para Antonio. A Antonio le gusta café negro y le he comprado de la marca buena y me dice que le sabe exactamente igual, ¿verdad, amor? La marca blanca que de la marca buena. ¿No has encontrado diferencia? Yo por ejemplo... ¿Dime? Yo por ejemplo sí que noto cuando compro la marca blanca, no soy delicada, solo para el café, nada más. Me gusta tomar un café que me guste. ¿Ves? El mío. Ya está. Hacemos el del Antonio. Mirad, ya solo me quedan 2, lo que voy a hacer es quitarlo. Tengo que tener algún recipiente por aquí para ir echando los cafés. ¿Dónde está? Y a Antonio le gusta fuerte, ¿eh? Aunque aquí te pone que tienes que poner 4 rayas, yo le pongo 3 para que salga el café más concentrado. Y sale poquito, pero una cantidad pequeñita de café. Huele muy bien
pero no me gusta el sabor, no sé. Alguna vez lo he tomado, que me he quedado sin café, me he echado le he echado un poquito de leche y no me ha gustado. Así que tiene una cantidad pequeñita. A ver si comparáis con el mío que es más grande y el suyo es más pequeño, y mirad qué diferencia. Y ya tenemos también a la Jadilla desayunando. A ver si lo puedo coger así. Mi abuela em diria, què collons fas? Per què no fas 2 viatges? Y aquí nos están esperando. Mamá me dejó el café aquí para que yo lo beba. No, eso no es verdad. Mirad, aquí. Así me gusta, que te adaptes a Europa y que desayunes con café y magdalenas. Estás obligado a adaptarte. Sí. Ya, bueno, sí. ¿Cómo se dice adaptar en marroquí? ¿Tintejim? No. تنتجم لا تدلوي تنسجم في البلد. Te tienes que adaptar al país donde estás y tienes que desayunar magdalenas. Bueno, aquí desayunan magdalenas. Aquí desayunan, bueno, sí, o pan. Buenos días, amor. Svalger. ¿Sabes? Buenos días primero. Buenos días. ¿Cómo estás? Bien. ¿Cuánto de bien? Muy bien. Dime por qué has dormido hoy en el sofá. ¿Te has sentido muy grande? Me he sentido bien porque en el sofá estoy cómoda. El sofá se duerme muy bien. Ayer estaba frita. Porque fue a los extraescolares. Estaba frita porque estaba haciendo un montón de deporte. Y la Yuyina también. No, estaba jugando. Bueno, ¿qué tienes aquí de desayuno? Cereales de Bruselas. Ostras, que esta tiene memoria, ¿eh? ¿Sabes a qué me recuerda esta, Simón? Al Mido. Mido era muy parecido a ti, se acordaba de todo, era muy hablador. Sí. Mido era muy hablador. ¿De verdad? Sí. He visto en tus vídeos que Adam hizo esto. ¿Qué dice? Tú estás grabando y tú hiciste esto cuando Adam hizo así. ¿Te acuerdas? Bueno, sé, es que hay tantos vídeos. Y mira, hice con tus manos así. Venga, corre. Son por aquí las 8 de la mañana y hay que... Uy, la tos. Y hay que terminar de desayunar. Me gusta que termine de desayunar pronto. Ya está Antonio metiéndose en la boca. Así que es la gente más hermosa. Yo voy a organizar mi agenda, aunque hoy poco hay que organizar porque estamos invitados a comer. Pero van a ir a los extraescolares, ¿verdad? Sí. Come. Cuando tienes comida en la boca, no se puede hablar. Cuando tragues, corre. Hoy tienen extraescolares, ¿verdad? Hoy tienen taekwondo. No. Sí. ¿Y no hay boxeo hoy? No. ¿No? Hoy tengo taekwondo yo. Muy bien. Ellos quieren enseñar el premio que ha ganado. Dale. Es que en el Tonberta vamos a ir al bosque. Ah, que es de lo del bosque. ¿No quieres enseñar el premio ese que has ganado? Por aquí. ¿Este premio de qué ha sido? ¿Ha sido más rápida? Del mundo. Más rápido del mundo. ¿Pero en qué? ¿En hacer algún trabajo? ¿En correr? ¿En qué? En hacer... En ayuda de los niños. Oh. Gente. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh desde una súper, ahora mismo, soleada Bélgica. Espero que estéis todos y todas bien, bajo la protección de la gente muy hermosa. Me voy a cambiar, que hoy estamos invitados. Digo, mientras me cambio y me veis mi cuerpo sexy y mi tripa, os tengo que enseñar la tripa de preñau. Tengo una tripa de preñau, mira, espérate, que no se'm vegin les calces, Maria Àngels. Ahora, mira, tripa de preñau. Últimamente, cuando me viene el periodo, horrible. De verdad, me convierto en una mujer embarazada de 6 meses. Y nada, gente más hermosa, estamos invitados. Y voy a escoger qué es lo que me voy a poner. Simple, fácil, rápido
y que cuando me siente me pueda espatarrar sin pensar en incomodidades. Mira, me voy a poner el pantalón negro. Este no me gusta la luz que se ve desde aquí, pero es que no me he traído el trípode y va a ser una miqueta difícil. Mira, me he lavado los dientes y la he liado. Que últimamente la lío con todo. Con todo. No sé, ya sabéis, yo no soy de las personas que me complico a la hora de salir, pero reconozco que cuando voy a casa de alguien o voy a un sitio más especial, pues me gusta pues ir, no perfecta, pero sí ir un poquito mejor. Siempre y cuando esto no me haga sentir incómoda. Yo, el ponerme un outfit de estos, de ir incómoda, no. A no ser que sea, ponerte un pantalón que te queda bien, con la tripa hinchada, hay que hacer un poco más esfuerzo. Pero bueno, es que este pantalón que me regaló Nadia me gusta tanto que me apetece mucho ponérmelo. Me apetece ponérmelo con este y una camisa blanca debajo. Que ya estoy pensando en la camisa blanca. ¿Dónde estará? Si no me lo pongo con un jersey a correr, ¿eh? No me complico. Voy a ver con qué me lo pongo. Nada, al final me he puesto este jersey. No ha aparecido la camisa blanca. Y ¿sabéis? Este jersey me encanta para personas que saben de tema de olores y eso. Pero siento que cuando lo lavo huele rancio. Y es un jersey nuevo. No sé a qué se deberá. Lo lavé la última vez bien y digo, a ver si es que la última vez que lo lavé no lo sequé bien, porque yo sé que cuando lavas algo y no se seca bien y se guarda, como que penetra dentro el olor de la humedad y cuesta mucho de quitarlo. Por eso el segundo lavado que le hice, lo aclaré súper bien y lo sequé al sol. Como escuchan la puerta, habrá llegado el Antonio con la Jadisa que se ha ido por ella. Pero bueno, entonces mi outfit es este. Voy con esto, pantalón negro, y me faltan las señoras botas. Un poquito más me voy a hacer nada, un poquito la raya. Si es que encuentro el cojol, porque como se lo queda la Fátima, tiene esto como... Ah, pues sí que lo tiene aquí, mira, en un momento. Me lo voy a poner. Y así ya me lo quito de encima. Porque si digo, me lo pongo luego, van saliendo cosas de las que tengo que hacer, van saliendo cosas y al final pues no lo hago. Está tocando la puerta muy fuerte. ¡Voy! Eso es que se habrá cerrado la puerta. ¡Voy! Aquí nadie tiene paciencia, ¿eh? Seguro que nadie correría tanto para abrirme la puerta. ¿Qué pasa? ¿No tenéis llave? Hola, cariño. No me lo creo. ¡Oh! Tengo una hija mayor. Ha venido sola. Un beso. No hemos escribido ni nada, ¿eh? Un beso. Todo el tiempo estábamos en el bosque. Todos. Vale. ¿Al bosque? Sí. Hoy no era el bosque, es mañana. No, era hoy. No. Sí. Anda ya. Y nada, gente hermosa, al final me voy a pintar el ojo aquí. Súper fácil, ¿eh? ¿Veis? Cogéis esto, lo metéis aquí, cerráis y deslizáis. Y ya tenemos la raya súper bien hecha. Mojamos otra vez aquí dentro. Mojamos un poco por si hay exceso. Es aquí. Cierras y lo pasas. Voy a repasar. Y de esta manera nos queda el ojo pintado. Así que nada, gente madre hermosa. Estoy preparando unas cositas para llevar. Os lo voy a enseñar. Nada, he preparado un sobre que lo voy a decorar con fruta. He preparado unos hojaldres de cabello de ángel que nunca lo han probado por aquí. Y he probado y una coca de vidra. He hecho una coca de vidra, que es repostería típica de Cataluña. Y en lugar de sal de piñones, que no tengo, está el Antonio, le voy a echar un poquito de almendra fileteada, que sí que tengo. Estoy esperando a que fermente un poco, mirad. Yuyina, baja el volumen. ¿Por qué has querido ir con el Papa? ¿Por qué no has querido ir con el Papa? Pero hoy como fui tuyo. Muy bien. ¿Y el tuyo? Muy bien. Me alegro. Y he
¿Eso qué es? Conejitos. ¡Oh, ¡conejos! ¿Y no has traído ninguno para poner en el tajín? ¿Una qué? No. El conejo, para comerlo. No, qué asco. ¿Sabéis que aquí en Bélgica es súper típico comer conejo? Y es muy caro. ¿De verdad que yo como conejo? Algunas veces, que es que hace mucho que no lo hago. Algún día iré al Carrefour y os enseñaré el precio del conejo. Suele estar hasta 20 euros el kilo. Carísimo. Mirad que tengo liada aquí. La situación de la cocina ahora mismo. Parece mucho, pero no, ¿eh? Porque he puesto todo así, mal colocado. Tengo por aquí las empanadas de estas de cabello de ángel con nueces. Y esto también es chocolate con nueces. Y esto también. Mirad, por aquí tengo unos garbanzos que ya están cocidos. Ni los he mirado, ¿eh? Voy a ver cómo están. Sí, ya están completamente cocidos. Esto lo voy a dejar para mañana. Le voy a hacer un sofrito y ya tengo la comida hecha de mañana. Esto es el cabello de ángel. Que me preguntáis que dónde lo compro. Esto lo compro en el Mercadona, creo. Y me traigo 4 o 5 botes y ya tengo para ir haciendo en casa. Y esto es la coca de vidra, que ya está fermentada. Y me voy a liar a terminar de hacerlo, porque en nada tenemos que marcharnos. Mirad, ya los tenemos a todos por aquí. Mirad qué pedazo de bandeja. Tú te presentas en casa de alguien con una bandeja así y solo con esta bandeja ya quedas como un rey. Vamos a coger este colador. Tengo por aquí un poquito de azúcar glass. ¿Veis? Venimos así. Le echo por aquí una buena cantidad y venimos y le damos así. Que vaya cayendo. ¿Ves? Estoy sin el trípode, por eso me veis un poco mal. Ahora, ya tengo ayudante. ¿Sí? Luego recogemos lo que cae en los bordes, ¿eh? No pasa nada. Pero que se mojen todos bien. Así. Este ha sido, gente hermosa, los hojaldres rellenos de cabello de ángel y nueces y chocolate. Mi teléfono mal. El Adam está indignado. Ponete recto, porfa. Le he dicho, el mío va a ser el más alto. Y es verdad. Eso no se sabe. ¡Hombre! Un año menos y te más alto que tú. María, mi teléfono. Que no sé dónde estamos. Estabas hablando ahora mismo con él. Ahí está. Con ella estoy medio. No, tú más un par centímetros. Tú eres más alto ya que los dos. Más, que son enanos que sois, enanos. Que tía. A ver, ¿quién es el grande? Yo soy más... Bueno, voy a verme más grande que tú y él, Espera. Hadisha, quita. Ponete recto, no, ponete. Yo también. ¡Judy! Nido. ¡Ven! Nido. ¿Ya yo? Hadisha. Pues nada, vamos a salir ya, gente madre hermosa. La Judy lleva... De mis 7 hijos, gente madre hermosa. Fátima, la Judy, por favor, de mis 7 hijos. ¿La Judy qué? La Judy ha sido la que peores rabietas ha tenido. Es algo increíble. Unas rabietas en casa, fuera de casa. Y yo lo llevo muy mal. Yo llevo muy mal el llanto de los niños. No lo soporto. Y hago cualquier cosa. O sea, cualquier cosa que pida, yo se lo doy para que se calle cuando está en la rabieta. Me da igual. Porque lo llevo muy mal y me frustro mucho y me roba la energía. Me roba la energía. Toda mi energía. Y, espera, y me deja todo el día frustrada. Entonces, estoy deseando que pase esta etapa. Pues nada, gente madre hermosa, acabamos de ir al banco con la Fátima. ¿Sabéis lo que le pasó? La Fátima, desde que está trabajando, pedimos el Dija. ¿Cómo se tose? Así. 3, 2, 1. Pues nada, gente madre hermosa, acabamos de salir del banco porque la Fátima, desde que ha empezado a trabajar, cobra un dinero, claro, ¿no? Este dinero ahora mismo está viniendo a una cuenta que es de Antonio y mía. Yo le pedí a ella, al igual que al Adam y al igual que al Mido, le pedí a la Fátima Tarjeta bancaria. la tarjeta bancaria. ¿Qué pasa? Vino la tarjeta
mi culpa, la verdad. Fue mi culpa, ¿no? Porque excedimos el tiempo que tienes para activar la tarjeta y justo el día que fui a activarla, el día anterior fue el último día que se podía activar. Entonces hemos tenido que coger una cita, hemos tenido que ir al banco, la hemos activado y ahora ya vamos con media hora de retraso a el sitio donde nos han invitado, que es un matrimonio amigo de mi marido, y vamos a ir a pasar ahí la tarde. Hoy ha sido un día caótico. Yo ya de por sí llevo unos días caóticos, gente más hermosa, por el tema de la Judy, que está súper revuelta, está con los 2 años malvados y tan malvados. Es automático. Te puedes hacer un audio o te pones a grabar y todo el mundo le da la tos. A todo el mundo. Bueno. Les perdono. ¿Qué haces? Mira, si vierais la de cortes que hay riñendo a todo el mundo por toser y por interrumpir. Algún día tengo que hacer esa recopilación, pero no. Si vierais la recopilación de broncas y de gritos, me denunciaríais de verdad. Ahí sí, ahí sí. Bueno, tengo ganas de ir, ver otras caras, pasar una buena tarde. Cállate ya. Pues ahora lo voy a dejar. Mi marido me grita. Mi marido me grita. Uy, mi niña. Amo, papá. ¿Ah? Encima, papá me grita y le dices te amo. Yo te adoro, hija. Mamá, No. Eres mi vida. que después de esa semana... Voy a poner un pip para que no se escuche. Otra tosiendo. Han tosido todos. Menos yo. Menos la La Yuya. la Judy. Bueno, la Judy ya ha dado por saco de otra manera. Pues bueno, gente más hermosa, creo que vamos a ir despidiendo el vlog hasta aquí. Pero os voy a enseñar qué cositas malvadas nos han puesto. Mirad, nos han puesto unos hojaldres deliciosos, rellenos de salchichas, de carne picada, de... ¿cómo se llama? De bacon. Nos han puesto un jamón de ciervo halal delicioso, pero delicioso de morirte. Un queso cheddar que no sé dónde lo compran, pero estaba también buenísimo. Hemos pasado una tarde, ahora en serio, gente más hermosa, quitando el tema de la comida, que ya sabéis que me gusta mucho hablar de la comida y enseñaros qué cositas había, pero mirad el jamón, miradlo bien. Nos lo hemos pasado también, gente más hermosa. Hacía mucho tiempo que no quedaba con alguien. Somos 2 matrimonios. Hacía tanto tiempo que no quedaba con alguien y me olvidaba del teléfono. O sea, me he olvidado del teléfono por completo. Hablando, recordando viejos tiempos, recordando cuando trabajábamos juntos. Y son personas que han formado parte de nuestra vida y que hemos seguido en contacto, pero no un contacto muy cercano, ¿no? Más que todo porque viven muy lejos de aquí. Y cada uno pues tiene su trabajo, cada uno tiene su negocio, pues la vida, ¿no? La vida que nos tiene muy absorbidos y muy atrapados. Y van pasando los días, van pasando las semanas, van pasando los meses, incluso los años. Nos mandamos el típico WhatsApp de peras a higos y al final, pues cuando te reencuentras dices, ¡buah! Hemos dejado pasar demasiado tiempo. Así que nada, gente más hermosa, ahora sí creo que vamos a ir despidiendo el vlog hasta aquí. Muchísimas gracias por pasar un día más de nuestra vida con nuestra familia. Ya sabéis que formáis parte de nuestro día a día y que sin vosotros esto no sería igual. Así que os voy a dejar a todos y a todas bajo la protección de Allah Azza wa Jal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh desde una pues ahora mismo, gente más hermosa, fría y lluviosa بلجيكا. السلام عليكم، كان بغيكم، كان موت عليكم، كان حماق عليكم، وكيما ديما الفريخ طار عليكم. السلام عليكم.